sambuah tasang,Bansi, MC pernikahan, randai, tari pasambahan, dan beraneka ragam adat lainnya. Sangkal seni pituah urang mudo merupakan mambangkik batang tarandam, kembali mensyiarkan tentang adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Mamapeh urang di muaro, dapek lauak talang-talang. Sanggar seni pituah urang mudo yang beralamat di Bancah Talang, Sungai Talang. Pada hari ini, Sanggar Seni Pituah Urang Mudo menyuguhkan di acara resepsi pernikahan dengan penampilan